Dan lespas enn mwa, kouma to fer to po lamant vinn koumsa? Chek sa. Li bien fasil, pou bom tipe roz osi, li bien fasil, gete kouma mo montre teknik la. Mo bann pie lamant. Get sa pie lamant la, kouma mo fer li vinn enn touf dan sa ti container la. Me kouma mo fer li vinn enn touf dan enn ti moman letan? Get sekre la kot li ete. Seki mo fer, mo fini kas enn brans ladan. Dakor? Kas enn brans ladan koumsa la. Ok? Zot pran brans la, zot met li dan enn po delo. Get sa brans la, sa enn lot brans, mo ti met li 3 zour de sela. Get la. Mo zot met li dan delo, get li larg so bann rasinn. La sa rasinn la, zot pik li ladan. Koumsa pou ena plizier pie lamant. Get la, mo fek kas enn la, mo remet li dan enn po delo. Mo montre zot enn lot lamant enn ti moman la. Sa, seki zot fer, bien sinp pou plant enn lamant. Pou fer li vinn enn touf. Zot ena ki ena pou pran li, zot fer enn trou avek zot lame, avek zot ledwa mem, enn ti trou. Me la, zot pran li, zot nek fons li ladan. Koumsa, li bien sinp. Ou konpran la, hein? Sa, se enn lot tip de lamant. Sa, li extra for. Ler zot bwar li, gagn, kouma dir, sa medsinn Gaviscon ti kraz la. Li mari for, sa. Li fizik a bwar. Sa mem, get komie mo ena la, mo kas bann brans la la. Mo pou pik, mo pou met zot tranpe dan delo pandan 3 zour. E la, koumsa met li tranpe. Lide deryer sa, se mo fer, mo prodwir diferan pie. E la, diferan pie, mo met li dan diferan plas dan mo container. E la, mo container vinn touf vit vit. Savedir, si enn isi, enn pie inn mor, pa fer nanye. E kouma la, mo ena enn pie la. Mo ena enn lot pie la. Mo ena enn lot pie la. Enn pie la, twa ki bizin kre sa. Savedir, dan lespas 3 semenn a 1 mwa, li fini vinn enn touf. Nou gete kouma li vini la. La, les sa fini larg so rasinn, pandan 3 zour nou get li. Apre 1 semenn dan delo, tir li. Get bann lamant la kouma li ete, aster. To trouve? Get komie inn set rasinn. Inn set zot rasinn koumsa. Preske tou inn set zot rasinn. Aster nou pou pik li dan nou ti container. Rasinn zet so rasinn. Rasinn zet rasinn. La, la, sa se mo lamant Gaviscon ki mo'nn plant diferan kalite plant. Zot ras sa bann ti plant ki pe pouse anba li la. Zot ras pa zet li, zet li ladan. Ala, zot fer, pran enn sizo, swa ninport enn zafer pwint. Fer enn ti pwin, enn ti trou. Fer plizier ti trou dan le border la. Dan, pre isi. Ala, zot fons li, get kot rasinn la ete la. Fons li, epi rasinn la rant andan net. Ala, nek met li koumsa. Li pou pouse, li pou fer li vinn ankor pli boufi. So, mo plant li koumsa. E zot pou kapav servi sa, zot met li dan zot dite gramatin. Li bien for sa lamant la. Ek zot dite, zot ena zot lamant toulezour pou servi. Ek ladan, dan sa later la, mo met zis later, ek ena enn tipe fimie osi. Fimie vas, mo mete mwa. E zot kapav met ninport ki fimie. E lamant la, zot pou kapav nouri li. Enn ta ve dir mwa, kan mo ras sa, mo zet li ladan. Li pou sek, li pou sek, li pou sek lor later la mem, sa lerb la mem pou fini vinn fimie apre. So, la, zot lamant, li pou vinn enn bien boufi. Savedir, li pou ranpli. Se koumsa ki zot organiz enn, get la, mo pe pran sa rasinn la, mo pe mete. Rasinn la, se kouler blan ki pe trouv li. Fons li bien andan. E zot gete kouma li vinn boufi. E organiz zot lamant. Get la, mo ti fini organiz enn pie lamant. Get sa la. E bien pran. Bien boufi. E sa, zot pou servi fer satini la. Pena pou al aste 10 roupi dan bazar pou nanye. Se enn lot kalite lamant. Sa se enn lot kalite lamant. Kan zot fini plant li, e la, zot nek met enn tipe delo. Les li repoze apre 1 semenn, nou gete kouma li vini. Kapav fer parey ar bom dipe rousi, get sa mo tay sa brans la. Ay. Dan enn boutey delwil, mo gagn otan bom dipe rous. Mo fek tay brans la la. Fons li dan delo, dan sa delo la mem. Apre 1 semenn, zot bom dipe rous pou fini zet rasinn li. Sa se mo pie bom dipe rous ki mo bien antretenir ek li dan enn gran po. Ok, ek kouma li Li bien pouse. Bann seki pous pa la, mo koup li, mo met dan delo, pou fer mem stil kouma lamant. Ek mo'nn fer lexperyans. Dan otan later, dan boutey delwil zete, bon tipe vinn boukou. Enn po kafe ki pe al zete, li kapav donn zot otan bon tipe, ok? Get kouma bon tipe vini, kouma enn fouzer ladan, e paret bien zoli. E sa osi, se enn bol Milo. Mo'nn met bon tipe ladan e li vinn zoli. Savedir, si zot pena container lakaz, bon tipe, zot kapav fer li vinn. Zot kapav plant li dan boukou bann peti container e zot pou gagn enn bon rezilta. Nek pik li, apre ki li larg so rasinn dan delo. Korek. Get mo tol apre enn semenn, kouma boufi linn bien vini. Zot trouve kouma li vinn zoli. Sa, se lamant bien for, sa zot kapav fer briani. Sa, se enn lamant fey bien larz, sa zot kapav fer briani, sa zot kapav fer satni. Me sa la, se enn lamant, li bien pe medikal li. Ler zot pou met li dan dite e fize li, dite la vinn pli maron. Zot kapav pa met lapay dite, li vinn pli maron. Sa li vinn bien for. Ok, mo enn medikaman Gaviscon, kouma mo dir zot. E zot tou kapav fer li koumsa dan zot lakaz. Get kouma mo lamant inn vinn zoli. Savedir mo'nn pik li diferan plas, e la linn pouse. Aster, zot kapav aste 10 roupi dan bazar, get ladan komie 10 roupi. E tou long banane, trwa bak, pou res donn zot lamant mem. Espere zot aprann kiksoz ar mwa, lor aprann kwi. Zot kontan, kontign aprann. Mwa se Peti Danish de Kanpo. Toulezour, zot ena met enn tipe delo, sa travay, zot lamant pou bien pouse. Ale, bann zenn. Bye bye.